Udah. Selamat pagi Bu, perkenalkan saya Prawasiana yang menjelaskan dapat hari ini. Apakah benar ini dengan Ibu Dina? Baik Bu, di sini saya akan melakukan tindakan batu efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan dahak Ibu. Waktunya sekitar 5-10 menit. Apakah Ibu bersedia? Baik Bu, saya persiapkan alatnya terlebih dahulu. Kalau dijam nggak mau boleh? Kalau dijam nggak mau Saya boleh? bantu duduk. Nggak mau aku capek. Kembang ini. Stop. Ibu bisa. Baik Bu, saya akan melakukan tindakan. Ibu bisa mengikuti arahan saya. Ibu bisa tarik nafas 3 kali. Yang terakhir bisa dibatukkan. Silakan tarik nafas. Yang pertama keluarkan, yang kedua keluarkan, yang ketiga ditahan ya Bu, batukkan. Itu nih mas batangan. Kamu sih? Aku pasien ini. Ya. Baik Bu, saya sudah selesai melakukan tindakan. Apabila Ibu perlu bantuan, silakan pencet tombol yang ada di atas. Kalau enggak, keluarga Ibu bisa ke ruang perawat. Terima kasih.